Dua ye ame yiwo ke dɔɖo yiwo ke no vudoa si ye mete wɔ ha ɖe wa na gbogbo katã da asi nɛ le avea hafi agbɔ. Akpa vevelia etrɔwoa wo le abe míame gbetɔwo ne míeɖua nu gbe sia gbegbe gake woawoa eƒe ɖeka ye ne ya le tsi na wo aɖoli ama na wo ade amawo awu gbedoɖa le alebe wo yi be ɖeka wɔ ge ɖe mía dome ye mi va kplɔ ƒe aƒekpɔkplɔ gɔme nye gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe yi ke va du me yi ke vudu etrɔ ya le asiwo senu ata ɖi ɖa ele be nakplɔ ƒe aɖi ɖa le dua me. Yo mia fa ngpala mi do wezo na mi cover Kabacha TV ji abiale mi akata fi o mi nya de ko enu do ko won mi le station be mi anya mi o le ji mi le de ko la ba ble mama enya be mi am chicho ble mi fa Torgbui o de ko ya ko wo do aba fifia mi avi o mi va mi ngro de ko able ta mi ko do mi ado ko ji be eje mi azo am chicho ji am yo nyana ne ko de ko wa ya zo do mi abie gbe de ka evaro na wa kona ne mi be mi evio mi va gba mi abu alo mi atro de konwa be mi atenwa ko fie mi evio ha echomegbe be won ha wanya de konwa be echomegbe no oyite pare le nya re gboma won ha wanya enya de watenwa agro aku de konwa egbe mi va do de anyakon le mi afa Torgbui de kagbo ele afatatro ta mi be mi atede be mi o wo mo la dodo ele afatatro ma na wako adare ne mi ne mi akata fi mi akpo ne mi asron na ne akoku de ne ma fe wona hunta mi do mi Torgbui gbo mi atede hu be enya erosia mi abiegbe one wakwe enemi egba nya ozigbanto ne mi akpa ma station akpom ne le nya Kabacha TV tama de ku be no be mi aje dodo akple egba Torgbui mi do wezo no Kabacha TV yo leke mi awe laji mi fo mi kaji be won afo ni ha mo fo akpa na vaduo okay ne sebe ele afatatro ayembe mi atede hu ne mi abie egbeve are ne mi afa nkpoda won ha wakpo gome de ne ma fa afatatro ma ta be mi abie gbangbo won ko pele fia goji ne la doya ne wona mi anya abe amado nya ho gaka amado ha abe zigbanto ya wo pogata wanya me afu mi je don pleba yo akpe nkonye nye Torgbui Gbeti Nudzor okay mi ada afie yo na be anyako ike le keta nuto me le Volta region okay nene mai me eƒe tatrom eƒe siaƒea ele be na tro ƒe ta ne trɔ okay ni ta wo nye roa dɔ sia dɔ yi ke etrɔ ma ɖe da asi ne trɔ dɔ yiwo katã wowɔ kple xe yiwo mete wɔ ha ɖeke wɔa ne ƒe trɔa ele be na gbogbo dɔ mo katã agbugbɔ koe ayi ave ava koe nɛ ale be akpedada yiwo le ma na da akpemewo nɛ edɔ yiwo mete wɔ ha ɖeke ogbugbo wo dɔwo katã akpɔ kpoxexa katã ƒe dedie nɔnɔ dzi ya nye ƒe ta wotrɔna agbugbɔ lamatsi ne vudoa ye ame yiwo ke dɔɖo yiwo ke no vudoa si ye mete wɔ ha ɖe wa na gbogbo katã da asi nɛ le avea hafi agbɔ. Akpa vevelia etrɔwoa wo le abe míame gbetɔwo ne míeɖua nu gbe sia gbegbe gake woawoa eƒe ɖeka ye ne ya le tsi na wo aɖoli ama na wo ade amawo awu gbedoɖa le xexea katã ta mi do gbe ɖe me sia me ta me ke tɔ ɖeke menɔ trɔ gbɔ o ya ta mi do gbe ɖe mi ŋutɔwo dekɔnu ŋutɔwo ta kristotɔwo ta moslemswo ta xexea katã dukplɔlawo ele be miado gbe ɖa ɖe wo ta ne ƒe ɖeka yi me dze ge mia la wonye ƒe nɔ enuwo na bɔbɔ eya ƒe kɔnyinyiwo mi le gba okay yo ka me ma bia be nkeke nene na kɔkɔ do anyi be yakɔ awɔ ne ma fa afatatro mi tso kɔsiɖa ɖeka kple afã mi dze gɔme fia mi wo kɔsiɖa ɖeka ho okay ta ekpɔtɔ va se ɖe nyitsɔ kɔsiɖa gbea mia atɔ te ne mi wu nua mi gbe bia ge edɔ yiwo gabe no de asi na ya mi ga dɔwo de ga asi ne ko ya wɔ ne kaba elabe mi restore ezɔ me yeye ezɔ ama xoxo ama yeye ta ne me wɔ iƒe dɔ yi nye ma okay yo ga mi dze ve na kɔ mi kɔ yi ɖe megbe via ɖe tro fi da
kple echo kple egba wana yo yidzi na gblɔ o kata pio ne mina nyanya ale miako mio nkpɔla ha wanyana na ko ne akpe wana aje gome ƒe ho mie wo nugbidodo mie reconciliation mie we nugbidodo labe ne le trɔgboa me le be na le funoviwo ta mie lo me yo kata le gbedzi kple afawo kata mi ƒoƒu me sia me gblɔ wo ye noviwo re ŋu ba le ye tsoeki hemawo mie wo gbewo etugubi kata mi va le ale be wo be ɖeka wɔ ge ɖe mia dome ye mi va kplɔƒe aƒe kpɔkplɔ gɔme nye gbɔgbɔ vɔɖi ɖe sia ɖe yi ke va du me yi ke vudu etrɔ ya le asiwo senu ata ɖi ɖa ele be na kplɔƒe aɖi ɖa le dua me eyi mi wo xemawo vɔa mi egava tsa le fiaƒewo me ale be ele be mia do ŋusẽ fiaziawo kple tɔgbia mi wo xe yawo katã ye mi va yi ɖe ave le fiɖagbe fiɖagbe ma mi yi avea mi nɔ anyi kɔnu yiwo li kɔ wo wɔna kɔ mi woe ame yiwo de dɔ ɖe sia ɖe asi wo katã woƒe ŋkɔwo mi koe kɔ yi avea li egbogbo ekplu ƒu ɖe dzi fɔ anyi kle ɖe dzi edo gbedoɖa ɖe dzi ye woe be edɔmu katã na gbugbɔ wo awɔ wu ale wòle tsã eyi mi gbɔa mi va do ŋu ke memli ɖa gbea ye mi tso lã enyi kple tɔtɔewo lãka yiwo me sia me yi ke do dɔ le vudua dɔ yi ke tsɔ me vudua le kɔ kple yiƒe nunanae yi ta mi ne nu vovovowoe ke egbea ele be miagbe enyita kple agbotawo ta ye wɔm mi le gba eyi me le dzadzraɖo ya me ne kpɔ fia hã amewo sɔ eʋu le atsi me yina fia miava ƒo tsi ɖe anyi awo gbedoɖa ye efia yiwo le dua me miakpli wo mi egodogo le afi ma ado gbe ɖe wo katã ta kekeŋ ale be tsɔ yi gbɔna ye mi ɖiɖi ge ɖe me ake fanɛ abia be afia mi ɖo ɖe leke nenye be teƒea nyo kɔ miakafu ge nu yiwo dze be wògaxɔ mia sia mi gana ge ale be ne nufɔkea ke mi ƒo ʋaga ne mi ƒo ʋaga nea efia be miaƒe gbe wòdoa ƒe gbea ŋkɔ nye kpewo dzi ekpe xexea katã dzi ta ʋagaƒoƒo hã ƒe gɔmesese eli ne mi woe vɔ kɔa ke miada akpe nɛ nenema wòle yi ma ke edɔ ve fifia be na wɔ ne mia efia be etrɔ ta eƒe ta ne ho ta efia be edɔa ewɔ ge kabakaba ne ama o na ame aɖe ɖu nua yiƒe lãme sena ya ta ne tro ƒe ta ne vodu kɔ edɔ sia dɔ yiwo do asi ko wòɖo yina kaba yi ta wògblɔ ge no be yaxɔ nyi yaxɔ xeyi kɔa ame yiwo va de dɔ ɖe wɔ asia egbe nye ŋkeke tɔŋgbe ye mi wo ŋutɔ hã kpe be ame aɖewo va mienɔ xɔ me wova da akpe be dɔ ya wo da asi le ŋkeke tɔ ya ewɔ le wo nya gbɔgblɔ ma kɔku ɖe reconciliation wa ena mienya be na ame ɖe ewɔ ŋuvɔ aɖe alo edzre le ame ɖe kple ame ɖe dome wòva fia ye le eƒe tatɔtrɔ ma edze be wòava klɔ asi nenema aɖe nenema ƒe edzrewɔwa le wo kple ame dome ke miatsɔe be enye mele ʋɔdoa me ame ya nyi kple ami wɔ dzra ya mele ʋɔ dome le aƒe me ne me va fia me va wɔ nenema ƒe reconciliation la ela take effect le ame ma dzia awo mi ye le ŋue nye ne eva abe wo trɔɖuvi ene ne va klɔ lɔ kɔ eva do nugbi kɔ mele be nagawo ke kple ama o ne kpe ado gbe nɛ fa le fiɖagbe ƒe vedzi yia ave yia mi gbɔna mi kpɔ be amewo wodo awu ɣie wosi nanewo le ŋutinu amewo ƒomevi ɖe mekawo nye le woƒe eƒeta tɔtrɔa me akpe ame mawo mi kpɔ nyitsɔa wowoe nye ame yiwo ke vudoa kpɔ ƒe yame be woƒe dɔme kɔ nɔ ye ŋuti atso dɔ ne ya nye zeklɔ tsikula kple tɔtɔewo wowoe nye amega vudoa ƒe asiwo nye amega siwo ko wozu mamawo ne tɔgbia le eƒe yame tame yiwo dzi wòtɔ sia wowoe nye ma mi kpɔ ta mi kplɔ wo yi eve initiate wo eva ɖo wo zi dzi ne tɔgbia Ok, mi dzi be mia waste wo time ta magabie enya ɖeka ve aɖe koa ne miakɔ wɔna kɔ va eŋu yo egblɔ be amewo kɔ wobe hiahiãwo kɔ vɛ ye ewɔ dɔ le wo ŋu ke ne ame ɖe be within this week ya gbɔna elabe 1 week kple etoto ok
1 week va you ka the following week na ma de be e pe hia de yakọ via na do gbara le jina amama atenwa akọ via alo na jo na foto afota ga na totroga afi no ava fonya po iva ma po jinu wie va ha mi wodo wodo ba do fia ba na nka ka ba yi kuma ga dogo okay do kuma globa afa do chona kaba wu ha ala ba na do ba ta wu a nyaroli na glom ni a be woga kuina ye woga ka ke na du fodo fia ko na ko nyare da shi ne ba na wo ba la ko e poga ba a wo ba magic ye na ta wo do fi chefi okay akpa pola mi Torgbui Gbeti Nudzor e fe nkoya mi se wona yo yijile e fe afame alo e fe do fe la fia ye ma mi po alo e ma ofota na mi le gbama ta mi ade kuku na aga kwa yire ye fu gbama no owu nkwa mi akọ egba fe wona akova Torgbui mi jiba na pong de si mi an egba na mi feel like within 2 minutes na fo kata fi ota na mi la ye fu gbama na ye vu ha wa kpo na le ma okay this festival that we've held we call it Petatotro in our language. Petatotro means to reactivate the spirit in the deity. Okay. Every year we perform it. That is what we've just done. And we've done it in the sense that those who have a problems given to the god, and some of them are already done, some of them are not yet done. When you go for the initiation, all the ways, whether it is already done, not to done, they all supposed to be done. Okay. Yeah. And also, if you don't do that, the god, it like Tromega Ganadzi, if you don't go to the forestry, perform the rites over there every year, you see that it will not give you any good thing, because he is the head of all the deities that I've already mentioned. Okay. So every year you're supposed to give him food. As a human being, you eat every day and night, but it's only 1 year you give him his meal. Okay. Like you can see, we slaughter cow, we slaughter so many animals. Yeah, that's what he needed this year to be taken. Okay. And as we did it, if you have any problem right now, it will go quick like magic. Okay, so you are saying anybody who has any problem now should bring the problem. You bring it. Come, call me. Yeah. Okay. Yeah. Okay, then thank you for your time today. We'll come back one day or another day to ask you another question concerning this particular festival. Thank you. You're most welcome. Mi afan kwala mi Torgbui Gbeti Nudzor. Yema komi ko ide yevo de mi o mi glo fi fela katapio putana yevo Torgbui yere kuno hlo mi enya viare kuno mi akọ do governor yo ni majiba ma glo yenya aba amagbeto na alle na mi kata ba mi alle novici ye mi akplo etron kple voduo do le wo ma no nyia mi on ha mi lio ita mi Torgbui o le o rashi sesie okay ya ta na problem o va vam tu du shi kple mia la marejia na shi Torgbui acho i wo rido la ba Torgbui a mo lo na nu barao mo lo na finyao mo lo na ju dadao kple nu bubu o alina o ba wo le o farashi alina o ba o demagbe na o amade kama ga ba o ato she nkujina o ya ta duko kata no da je sheba tro yo mako la ba miano na nya da shi para unchi nya zoro ngogbe na nya fi na cho na nya fi na yina okay akpe yo na nya afi na cho na nya afi na yina enye enya cho mi afa fufu Torgbui Gbeti gbo nemi nu kpola ta nkaka bubu mi aga tedon de enya yo lesia nya suno akocho gbo be mi ha mi atenwa akoplo mi adoku akplo mi afa view ha ocho magba mi atede le mi afa de kongu na gbanye ozigbanto na mi akpoma station akpom ne le Kabacha TV ta we subscribe kwa na hojigbade video akpoba ngbade aval screen agoma na attach de jicho gba ko ina eme da video ye yarele mi afa channel dia anyame gbanto ke wasi akane na ma video ma mele Facebook la TikTok ha like page and share video na da say question alo nya bia bia na bia bia mia atenwo abia na mi ado entino
ne mega se mi encore nkeke bubu miagbu atere mianu ako tradition alo mia fe dekonu fe wona wa ako avenemi akpelen be mi no ile mia fe zioji ye mi kpo mi le egba fe wona mo nkeke bubu miaga se mi encore akpelen